Türkiyeniñ Bursa şeerinde Qırımtatar türküleri albomınıñ taqdim merasimi ötkerildi. İlk sefer bu albom Eskişehirde taqdim etilgen edi. Merasimni Bursanıñ qırımtatarları dernegi teşkil etkendir. Tafsilâtlıca mühbirimiz Emine Halil bile. Merasim qırımtatar ve Türkiye marşlarınen başlandı. Bursa qırımtatarları derneginiñ reisi kelgenlerni işğal olunğan yarımadadaki vaziyetnen tanıştırdı. Resmiy çıqışlardan soñ Qırımoğlu vesiqalı filmniñ bir qısmı kösterildi. Tedbir Bursa derneginiñ qırımtatar folklor horunıñ türküleri ile devam etti. Tedbir teşkilâtçıları bildirgenine köre, merasim vastasınen Bursa qırımtatarlarını bir arağa toplap, qırımtatar medeniyeti ve folklorını yañıdan canlandırmaqtır. Bunen beraber dernek vekillerine Qırımğa yardım etmeleri içün çağıruvlar yapmaqtır. Camimiz yaptığımız kibi, inşallah orada da bir okul yaptırmaya düşünüyoruz, bala bahçesi kibi. Qırımı çoq seviyoruz, arkadaşlarımız da, oradaki de arkadaşlarımız da hiç merak etmesinler, onların hep yanındayız, her zaman yanında olacağız, Qırım içün çalışacağız inşallah. Merasimniñ ekinci qısmında Metin Batur ve Mamet Cafarovnıñ keçken sene çıqarğan Qırım şarqıları albomınıñ taqdimi ötkerildi. Bu albümün başta amacı, Qırım milliy muzıkasını Türkiyede tekrar yeşertmek, tekrar yaşatmaq, o zengin kültürümüzü buradaki topluma añlatabilmek. Ve başarıdan soñra albümün tüm gelirini Qırımda bir bala bağçasına bağışlamaq. Mamet Cafarovnıñ fikrine köre, bu albom asırlar devamında Türkiyede yaşağan qırımtatarlarına asıl qırımtatar nağmelerini, folklorını tanıtmaqta büyük bir isse qoşa. Menim içün de çoq añlamlı oldı Türkiyede qırımtatar avalarını populârize etmek. Çünki onlar balalıqta ne işitken olsa, biliyorsunız, göçler 200 seneden berli bar, onı duymaq isteyler. Yaqın kelecekte Metin Batur qırımtatar efsaneviy sanatçıları Ediye Topçı, Sabriye Erecepova ve Zeynep Lümanova kibi yırcılarnıñ türkülerini üç albom olaraq çıqarmağa niyetlene. Türkü albomlarınıñ satuvından qazanğan qaparlarnı Metin Batur Qırımdaki qartlar evine yibermege niyetlene. Merasimde iştirak etkenler arasında Qırımdan kelgen musafirler de bar edi. Bugünki kontseri ben çoq beğendim. Burada ben yaşıyorum bir buçuq yıl, amma yine de duyunca bizim müzigimizi, bizim türkülerimizi qalbimde bir hasret doldu, közyaşlarımız aqtı. Daa çoq kontsertleri olsun buraya. Biz çoq sağınayırıq Vetana. Çoq beğendim, müzik çoq güzel. Özellikle keman. Kemancı adam mühteşem bir adam. Müzik çoq seviyoruz, yani her şarkıyı biliyoruz. Ala-ala böyle izledik. Bursa dernegi yarımadada yaşağan qırımtatarlarına yardım köstergen derneklerden biri olıp, kelecekte faaliyetini bu yönelişte devam etmege işandıra. İnşallah faydalı bolcaqmız Qırımğa. Yani biz Türkiyede yaşağan Qırım tatarları bir yağımız Qırım içün ata. Onlarnı er zaman tüşünemiz. Ana onlar unutmasınlar ki, Türkiyede yaşağan onlar soydaşları bar. Onlarnı er zaman qatındamız biz. Tedbir üç saatqa yaqın devam etip, 250-den ziyade insan topladı. Emine Halil, Vladlen Melnikov, Zaman, ATR, Bursa.